Cia. Wes, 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 wes. Cia. Ya, op, op, op. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Apa lagi? Salam sehat. Salam sehat. So lupa. Aduh, alo, Riki so lupa ngana. Pangaru ujang, kasiang. Gara-gara ujang, gara-gara so lama torang dua nda baku dapa, kang. Kiapa dang? Ada apa denganmu, So kangen. Kita lagi kangen pa ngana. Cuaca ujang. Cuaca ujang. Torang dari tadi malam mati lampu, ujang keras sekali. Sampe sekarang mati di Winangun. Waduh, berarti memang tidor mati kita tadi malam, no? Ada apa? Mungkin ada sesuatu yang depe gardu atau apa pa torang. Di Winangun atas sana mati. Oh. Jadi mulailah kita masa, biasa pake rice cooker, kita mo masa pake lilin. Pake kompor, di blanga goreng dong bilang aron. Oh, asik. Jadi kembali ke masa lalu. Kembali ke dulu-dulu, kan? Baru pake lilin, pake senter. Kong biasa mandi langsung ada aer panas, ini teru aer panas. Mar kita dapa riki mo masa kita pe cucu pe makanan bawa. Baku riki, ada dapa riki samua dang. Ternyata tergantung torang pe kecepatan. Deng torang pe kemauan. Kemauan, betul. Kalau ada kemauan di mana, di mana ada kemauan, ya pasti ada jalan. Nah, deng biasa kalau ujang-ujang bagini kan, nah, kalau pagi-pagi apalagi, bikin orang malas mo pigi, mo pi karja. Mar kita nyanda no, tadi bilang bagini ta pe cucu. Juan, mo skola atau nda? Ini ujang, kong dia bilang, tunggu mo pikir-pikir. Kong dia bilang, nda pake bapikir, langsung kong dia iko bangun kong mandi. Oh, iyo, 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 iyo. Pagi-pagi bagini, walaupun ujang, kita ada lewat di lapangan Tikala, di dekat kantor apa, Bumi Putra situ. Ada cabang patah. Ih. Pe basar di situ. Cabang, iyo? Cabang pohong da patah situ. Oh, kasiang. Belum ada penanganan, belum ada. Jadi amper makan badan jalan. Daerah mana itu? Ini di lapangan Tikala. Lapangan Tikala, yang sebelah kamari. Sebelah, ini kan kantor wali kota. Sebelah kamari, sebelah. Oh, tu baku muka deng kantor wali kota itu. Iyo, ada Bumi Putra situ. Iyo. Nah, ada apa? Ada Kimia Farma. Nah, situ. Ih, so musti capat tangani itu. Itu tu jalang rame di situ. Ada pohong yang patah. Bae, kasiang nyanda. Basar depe cabang, basar. Bae nyanda ada apa, korban atau apa? Untungnya nyanda ada korban. Oh, doh. Mar kita mo bilang pa ngana. Kiapa? Alo, tu ujang tadi malam. Ngana dapa tau atau ngana so tidor? Memang tidor mati. Aduh, memang kita bilang bagini, tukang, kalau apa, bencana yang basar, depe ujang karas skali. Memang kancang, eh. Duh, rasa-rasa mo bocor tu seng, kang. Bayangkan, lepak kita di dapur itu tu aer, kita pe bangun bagini. Aduh, tu keset kaki so basah. So amper maso di ruang tamu. Oh, dodo. Jadi tu got so nyanda mampu mo tampung tu aer. Mar, kalau di bagian Winangun sana, ta kira mar aman toh? Di apa, nyanda ja balongsor atau apa toh? Kita kan di itu, di daerah pa kita situ, pa kita pe rumah. Di atas gunung do, eh. Ha, pa kita pe rumah. Toh, rawan, nyanda rawan, apa kata? Bebas dari tsunami, bebas banjir, bebas banjir, bebas gunung meletus, bebas semua. Mar, kita lia depe suasana di situ rupa, loh, ba gunung-gunung bagitu nya ja balongsor. Nyanda, pa kita nyanda ada, nyanda, aman di situ. Mantap, mantap kalau begitu. Jadi katu, dengan suasana bagini dang. Asi so di atas gunung tu dapur amper maso aer, eh? Oh, tuang. Nyanda, aer ujang. Oh, aer tampias. Iya, bukang tampias. Pancuran dang. Oh. Dia so nda mampu nya lancar. Odoh, saking berarti lentaran karas skali itu berarti, kang. Sadiki le maso di ruang tamu. Jadi, tadi tau dang di tampa-tampa laeng to, mar tong lewat-lewat nyanda ada banjir dang, nda ada, kang. Oh, belum ada informasi. Belum ada informasi, torang nintau di mana. Mar yang penting setiap pagi katu alo torang musti bersyukur. Iyo, bersyukur apapun itu kondisinya. Apapun yang terjadi, apapun kondisi, torang harus bersyukur. Betul, deng torang so musti optimis. Betul, torang, setiap langkah kehidupan torang pe hidup, ada masalah-masalah pergumulan yang torang hadapi. Sudah jalani. Hadapi dengan senyuman. Hadapi dengan senyum. Dewa 19 bilang, hadapi dengan senyuman. Hadapi dengan senyum. Cuma lagi mo senyum kong pe susah, ta heran, kang. Biar so saki tatawa jo. Tu lagu bilang, "Senyumlah sayang, walaupun engkau sedih." Asik. Hati yang gembira itu kan hati yang gembira adalah obat. Pagi-pagi musti tertawa, apalagi so dudu minum kopi. No. Bapak kong maito so goreng akang pisang, ubi, panas-panas, kira nda sadap. No, ubi panas-panas, kong colo-colo di kopi, pikiran nya sadap. Baminya itu tu kopi. Eh, mar, kalau bilang ujang, memang tadi pagi katu kita ada bacarita deng tu Om Insan di BMKG. Oh, BMKG, bagaimana? Iyo, dia bilang katu memang mo ujang. Hari ini mo ujang terus. Mo ujang sampe siang. Oh. Mar memang ujang ringan, tapi tetap waspada dang katu tu bencana apa, hidrometeorologi. Tu yang tinggal di dekat aliran daerah-daerah yang rawan bencana. Yang rawan bencana, tanah longsor, banjir, tetap harus waspada. No. Karena satu tahun yang lalu ujang terus. No, ini le, maso Januari ujang terus. Ujang. No, itu tanah kan dia kalau ujang nyanda, ujang nyanda, dia biking lombo-lombo pelang-pelang. Lombo-lombo, betul. Kage kong dia ciri. Oh, do dia ciri kage, no. Jadi abis dia ujang, dia panas to. Dia panas. Nah, kage ulang dia ujang. Dia ujang. Nah, sudah. Dia so mo tabla-tabla to. So mulai jadi bubur depe di dalam. Itu. Bubur kacang ijo atau bubur ayam? Eh, mar, tunggu. Eh, apa? Tunggu, tadi malam ada yang batanya. Apa? Kita le mar herang. Kiapa dong batanya, eh? Jadi ni Baober dari so mulai tetap jam 7, kong hari-hari apa? Lantaran kita belum talalu dapa informasi yang genap, toh, genap. Kita bilang jadi. Jadi baru informasi yang kabur, abu-abu. Kong kita bilang, jadi itu Baober, no, yang kita tahu nih, Iya, iya. Yang kita tahu itu Baober itu tiap pagi jam 7, dari Senin sampe Jumat. Ternyata cuma Selasa deng Kamis. So ada perubahan, kote. Oh, Selasa deng Kamis. Bagitu. Kong untuk, Kasih informasi ulang, no, untuk sementara, alo torang dua pasangan dulu. Ah, mantap. Untuk sementara. Iya. Untuk sementara, torang dua dulu karena Utu masih dalam pemulihan. Iya, jadi itu. Jadi begitu, kang. Jadi, so nyanda tiap hari, dang? Nda tiap hari, supaya dong penasaran. Oh, itu depe alasan, dang. Pasti banyak yang nyanda setuju. Eh, le so Senin sampe Jumat, dong minta sampe Sabtu Minggu, no boleh jo itu. Oh, iyo, iyo, betul itu. Jadi cuma Selasa deng Kamis. Jadi ngana alo siap-siap, ngana harus ada setiap pagi Selasa deng Kamis. Siap. Eh? Samua harus siap, nyanda usah mengeluh-mengeluh, alo. Oh, iyo. Kalau so dapa perintah, laksanakan. Apa dang? Laksanakan dengan tanggung jawab, sukacita. Apalagi kalau so diikuti deng nota dinas, kong ngana mo laksanakan, abis. Masalah di laut, berarti kan menantang. Masalah di laut jangan bawa di darat. Eh, ma torang mo salam dulu. Yo, yo, yo. Eh, selamat pagi. Pagi, pagi. Yang badengar di radio kacili, radio basar. Ah, radio rusak. Yang, oh, ya, salah. Oh. Yang badengar di, apa? Di streaming. Kemudian yang badengar, balia, batonton di YouTube. YouTube RRI Manado, juga di TikTok pa Tin Baober. Pendengar yang aktif deng pasif. Iya, semua. Ada yang pendengar yang cuma pasif. Iya, oh. Ada yang aktif. Yang aktif itu dorang bakomen-komen, toh, di FB, di YouTube, di TikTok, di WA, SMS. Nah, begitu. Torang mo salam juga yang ada di rumah, dang. Yang di rumah, iyo, di rumah-rumah tangga, rumah nyanda tangga, rumah makan, iyo, rumah sakit, rumah kopi, samua yang sakit cepat sembuh. Iyo. Toh? Hati yang gembira adalah obat. Tetap torang bersyukur. Bersyukur dalam segala hal. Yang sakit cepat sembuh, yang sehat jaga kesehatan. Iyo, jangan sampe saki. Iyo. Lebe bae saki hati. No. Jangan. Oh, do, lebe bae saki gigi. Kalau kita nyanda, lebe bae saki hati, no. Kalau saki hati, ta boleh mo manyanyi. Mar kalau saki gigi, alo, aduh, minta ampun. Nyanda, kita lebe bae pilih saki gigi. Nyanda, kalau kita pilih saki hati. Karena kita so rasa. So pernah, le. So pernah, no? Oh, torang mo salam juga torang pe pemerintah. Iyo, dari atas dulu, kang. Dari presiden, wakil presiden. Semoga diberkati terus, toh. Amin. Diberikan sehat, kuat, hikmat. Semoga lancar-lancar, katu, kang. Baru torang pe, dorang pe kabinet merah putih. Iya, para torang pe Pak Menteri, toh? Wakil Menteri. Iya, samua anggota DPR, MPR RI, anggota dewan, samua-samua. Baru torang mo salam katu torang pe pemerintah yang ada di daerah. Iyo, torang pe provinsi, kabupaten, kota. Iyo, gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil, wakil, wakil bupati, toh. Apa, camat-camat, kang? Camat, lurah, ketling. Ketling, kang? Iya, ketua lingkungan. Bagitu. RT RW le. Samua RT RW. Samua, samua, pokoknya tidak terkecuali. Jangan sampe lupa, lo. Apa? TNI Polri. Itu ta pe masula. Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Ah, iyo. Semangat for ngoni samua. Iya, apalagi kan. Sana kan ada se mati atau nda? Nyanda. Kiapa pe panas, kang? Hah? Baru torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, toko-toko yang belum buka, so boleh buka. Toko-toko yang masih tutup, belum boleh buka jo. Iyo. Torang pe apa lagi? Torang pe pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, samua swasta, negeri, samua pokoknya. Guru, sopir, samua, guru-guru, dosen, dokter, perawat, guru sekolah, guru bela diri le ada samua. Pelatih-pelatih olahraga, pelatih senam, pesenam, pokoknya samua-samua. Nyanda terkecuali. Ya, lansia-lansia katu. Jang lupa lansia, tanta-tanta deng om-om. Jang dong mau jadi dodika, no. Tanta-tanta deng om-om, nyong-nyong, nona-nona. Ade-ade le katu. Samua, iyo. Yang badengar di oto katu. Oh, iyo katu. Sekarang orang paling banyak di oto dong badengar. Iyo. Ada yang putar di angkot, tu penumpang-penumpang so tatawa. Di mikro. Ada, iyo, ada di taksi online. Ada yang mo pi kerja, atau ada urusan, di parao-parao le. Ada yang mo ke rumah sakit juga ya. Mo pi rumah sakit, tu pasien-pasien jaga tatawa, terhibur kata. Oh, kasiang, kalau dengar Baober. Betul, betul, betul. Jadi, mengurangi sedikit, mengurangi rasa sakit kalau dong so tatawa, to. Iyo, karena itu tatawa itu jaga bikin torang pe pikiran tenang, to. Deng beking torang katu awet muda kalu tong tatawa-tatawa to hadapi, mar jang talalu talewat le. Jang talewat. Biar umur so lat, yang penting muka masih fruk. Daripada muka masih fruk kong dapa, daripada umur masih fruk kong muka dapa lia lat. Karena apa? Malas tatawa. Iyo, itu no. Coba ja tatawa kwa. Mar jang kelebihan tu mo tatawa to. Torang mo salam yang badengar di bengkel. Oh, iyo, di bengkel-bengkel, di pasar-pasar lagi. Betul. Jang lupa dong ja WA torang dang di kapal, di rompon, di rakit. Torang kata hiburan itu katu. Iyo, katu, betul, Baober pagi-pagi. Jadi, samua-samua yang badengar, tidak terkecuali. Yang penting torang selalu di suasana bagini, kita lia di jalang nyanda talalu rame. Di jalang, karena ujang so mungkin kan. Lantaran ujang. Ujang kong motor-motor nda talalu banyak dang. Itu. Apalagi kan so mulai ini tanggal 11 kan. Iya. So mulai kalamaring kan itu operasi apa tu dong ja baswepeng? Operasi keselamatan. Keselamatan. Kalamaring kan torang pe apa kote ini? Oh, ada dialog kah? Ada dialog torang pe Kasat Lantas. Oh. Pak Andre Kilapong. Oh. Jadi dia ada bilang, dia pe Bukan dia ada bilang. Jadi? Berapa kali kita lewat di SMA 7 dan di mana? Anak-anak bawa motor, dia suruh saya turung. Turung, turung. Oh, oi, kita ja lia le di sekolah di muka situ. Ada semua, toh? Iyo. Turung, turung. Dia bilang, "Bajalang tu yang babonceng." Kong tu motor? Dia mo lia ada SIM atau nyanda. Oh, so pastinya ada lah, anak sekolah belum. Jadi, so ada surat, kan ada, tapi anak kan ada grup murid-murid dan deng guru. Grup orang tua. Orang tua. Jadi, ada tulis di situ, ini surat dari Polres bahwa anak-anak sekolah sekarang para orang tua dilarang anak sekolah yang tidak punya SIM untuk membawa kendaraan. Nah, itu. Mar sekarang kan kalau bilang SIM, anak sekolah kan belum mo dapa SIM. So, dong kan belum cukup umur, toh? Belum 17, toh. Berarti, jadi kita da lia, itu so mungkin kurang tu kendaraan. Karena so kurang anak sekolah. Mar asal butul, kage kong di sekolah-sekolah laeng kong, di muka sekolah ada ja parkir banyak sekali motor. Sudah surat serta dapa akan ditindak. Oh. Jadi kok tergantung bagini, Alo, tergantung torang orang tua. Oh, iyo. Torang orang tua sayang tu anak, bangga anak tau nae motor, bangga serta cilaka, aduh, ade bagini. Itu no. Kita ta pe anak di, ta pe cucu. Oma, Juan so boleh belajar, nyanda, belajar nda, motor nimbole. Belum, belum saatnya. Samua nimbole. Kecuali Juan so 17 tahun baru kase belajar. Kalau so ada, so boleh mo urus SIM, so boleh. Iyo, ada tu orang tua bangga skali. Masih kacil dia so tau bawa motor, eh. Ih, so jago, eh, dia, eh. Nyanda lucu. Ih, kong bagus jo, serta anak-anak cilaka, no, berurusan. Bilang sapa pe salah lagi. Sapa pe salah. Aduh, kita kwa bli motor pa ta pe anak. Umur berapa na pe anak? SMP. Ih, orang tua apa ini? Kong bukang sayang itu, mar memang butul, butul kasiang itu di media sosial kita ja lia. Aduh, kasiang tu anak-anak sekolah, kasiang. Anak-anak sekolah ta ja lia, aduh. Mar kita pe cucu juga kwa cuma bilang begitu, korban. Mana dia bagini? Uma dia dang bagini. Nda pernah dia. Iyo. Dia tahu bahwa memang butul. Samua tergantung dari torang orang tua yang mo didik. Ngana belum boleh bawa kendaraan bagini. Mar, duh, kita ja lia masih kacili-kacili dong su se antar motor no. Iyo, eh. Kang. Ya, mar bagus. Selama ini Kasat Lantas baru kita lia ni, Kasat Lantas ni, Pak Andre ini. Komandan Andre. Mantap. Berarti so musti tegas. Itu di SMK 1, SMA 1 ja lia kan Banyak sekali motor di muka. Banyak sekali. Ini nyanda, ini tadi kita lewat cuma ampa motor. Oh, berarti sudah so mulai badengar dorang. Sudah so mulai, ih, suara surat, no, bagaimana? Iyo, betul, betul. Ini Andi Kelapong ini kok sempat kita dengar, berarti dia ada tugas di luar. Dulu kita dengar Juan pe mama ni de pe ade yang tu dokter Jili. Oh, bagitu dang. Pantas kita lihat, aduh, so pindah kute, so pindah di Manado dia. Mar boleh juga setelah dia tegas nyanda ada pokoknya. Ya, carita biar sapa ngana, sapa kita. Bagus begitu. No, apalagi kan ini motor kendaraan sekarang, mo oto deng motor, banyak tu nya ja pake depe plat nomor depe belakang. Apa dang? Banyak sekali. Jadi itu torang musti orang tua sekali lagi jangan sayang anak kong kase tu kendaraan. Kembali lagi pa torang, kang. Bukan sayang itu, bukang. Iyo. Nanti so cilaka, nanti so jadi itu. Iyo, oh, kasiang jauh kan. Manangis, babanting, baguling. Baojo di dodika. Baojo di abu de di dodika, gara-gara anak so cilaka. No. Abis itu kase salah pemerintah lagi. Abis itu, aduh, ngana kwa, ngana pemerintah kwa tu jalang nyanda bekeng. Bagimana biking bagus, balobang-lobang. Tu jalang sama dengan halua, halua kanari. Aduh. Mar torang pe topik. Tong pe topik, alo, bukang itu to? Nyanda. Apa dang? Nyanda, torang pe topik, bagaimana itu program Asta Cita Presiden Prabowo, oh, ketahanan pangan. Ah, mo dukung untuk ketahanan pangan. Oh. Bagitu. Jadi torang mo baku dukung ini. Jadi faktor apa yang dapat mendukung ketahanan pangan? Nah, itu kan itu. Kondisi ekonomi biasanya, toh, sosial, keamanan, dan politik. Nah. Toh? Jadi ketahanan pangan itu dapat tercipta kalau aspek ini, aspek penting dalam satu misalnya negara itu, toh, terpenuhi. Kalau nda terpenuhi, berarti nyanda akan ada ketahanan pangan, deng bagini, kalau torang manfaatkan tong pe lahan di rumah, apa dang? Batanang apotek hidup dong bilang to. Iya. Itu nyanda mo beking torang tergantung di pasar. Nyanda, nyanda. Jadi rupa kita, to, suka makang gedi. Nah, cuma pi pete di sei rumah. Pi pete. Cuma rubus ka sana pake rica. Baru-baru ada pohong pisang batumbu sandiri di sei rumah. Torang ambe satu pohong, pisang capatu. Mar memang kok tong pe tanah ini di Sulawesi Utara kasiang subur skali. Lydia, brot goreng jangan lupa. Iyo. Baru. Deng biapong, eh. Ya, kita brot goreng deng biapong goreng. Apa? Bukang, bukang. Biapong unti. Pistolu. Kong apa? Apa, apa? Alo. Jadi pergunakan tu lahan tidur. Iyo, kita lia lahan-lahan kosong. Orang-orang sekarang kase bangun pa dorang. Lagi apa? Lagi tanam-tanam itu nilam. Toh? Oh, iyo. Tanaman nilam. Lagi musim. Ada lahan kecil so boleh tanam. Mar memang butul so tu nilam itu. Iyo. Butul dang. Ih, ada jual, ada dong da jual 6 kilo. 12 juta 1 kilo, 2 juta lo. Aduh. Cari jo ngana lahan kosong, ngana batanang. Ih, nilam. Atau ngana pinjang orang pe lahan, no. Baduri dorang kalu mo makang. Iya, itu ikang. Oh, ini apa dang? Ikang, itu ikang nila. Oh. Ini nilam, tanaman. Nilam. Oh, bunga nilam dang. Aduh, alo ngana ini dang. Ta kira le ko ikang nilam kong 2 juta 1 kilo, tawang le ta so mo piara le kalu begitu. Itu ikang nila. Ini tanaman nilam, Utu, apa, alo? Tanaman nilam. Dia bilang Utu, oh, lagi so dapa inga kita pa Utu. Kasiang, Utu so tagigi bibir ini. Bagitu. Jadi, bagaimana torang, misalnya upaya meningkatkan ketahanan pangan, toh? Jadi selain katu pembangunan infrastruktur, toh? Kemudian upaya bagaimana meningkatkan ketahanan pangan dilakukan oleh sekarang kan, apa? Modernisasi irigasi, toh? Sekarang. Iyo, betul, betul. Masih terus disampaikan kepada petani. Toh, torang bli dorang pe apa, hasil-hasil dang. Jadi katu torang pe pemimpin dang, torang pe Pak Presiden, Wakil Presiden, dorang sekarang lebih pentingkan tu masyarakat di desa, petani, supaya tu masyarakat boleh rasakan dang. UMKM, iyo. Jadi dia lebih pentingkan itu masyarakat yang di bawah. Yang supaya torang nyanda so ambe-ambe import dari luar, toh? Betul, betul. Jadi torang so ada hasil sandiri dari torang berusaha sandiri. Berusaha sandiri. Karena kan torang pe negara ini banyak tu yang torang boleh mo manfaatkan kwa. Mar lantaran torang salalu mo bergantung pa orang luar, biar jo nanti dorang yang ini kong torang yang bli. Apa dang? Kage-kage beso-beso torang jadi tamu di torang pe rumah sandiri. Pe negeri sandiri. Itu, jadi, no. Itu banyak sekali kan lahan-lahan kosong. Bagaimana kalo torang buka tanang? Kita kalo di rumah, ya, ada gedi, ada rica biar cuma sadiki, ada goraka, ada daong kunyit, ada apa, balakama. Ngana tau tu balakama? Kemangi. Kemangi basudara deng balakama. Oh. Kokuru basudara deng sarimbata. Bramakusu basudara deng? Kokuru basudara deng balakama, kang. Balakama. Baru apa? Basudara deng bramakusu. Anak basudara so dorang, kang. Jadi itu selaras dengan apa, FAO da bilang, toh, bahwa kondisi ketahanan pangan harus memenuhi empat komponen, yaitu kecukupan ketersediaan bahan pangan, kemudian stabilitas ketersediaan bahan pangan tanpa fluktuasi dari musim ke musim, sama deng dang dari hujan panas, hujan panas, dari tahun ke tahun, begitu. Kemudian apa? Keterjangkauan terhadap bahan pangan. Kalau katanya nda terjangkau, bagaimana? Betul, betul, betul. Mar ta mo tambah sadiki tu tadi tu soal tu aturan anak-anak sekolah dang. Oh, iya. Jadi itu apa, polisi sekarang mo dusu sekarang tu no, apa, Surat-surat edaran. Iyo, bagitu kata tadengar. Iyo, jadi itu, jadi ado, apa, tetap torang harus waspada, orang tua harus iko tu aturan. Kalau sudah aturan, tetap aturan. Iyo, no. Jadi harus bagitu. Jadi, kembali ke topik tadi, toh. Bagaimana tu ketahanan pangan? Jadi ketersediaan pangan, stabilitas pangan, akses pangan, pemanfaatan pangan. Iyo. Itu harus ada. Jadi supaya itu pangan terpenuhi, no? Iyo, toh? Itu kebutuhan masyarakat ada. Kebutuhan, nah, deng artinya dang torang nyanda salalu harus mo bergantung, Iyo, betul. Musti mo pi babli di sana, babli di sini. Pi beli di sana, Kalau boleh torang mo beking sandiri kwa, toh nda apa-apa, toh? Iyo, betul. Jadi ada 10 faktor utama yang apa, mempengaruhi ketahanan pangan. Waduh, banyak itu ya. Apa itu, eh? Itu ada pertumbuhan penduduk. Toh, itu termasuk. Pengaruh juga itu. Ada kemiskinan, perubahan iklim global, kemudian ketidakstabilan politik, pemborosan makanan, kemudian bencana alam, produksi pangan, kemudian jaringan distribusi pangan, dan ketidaksetaraan gender. Oh, ya, betul, betul, kekurangan gizi. Kekurangan gizi juga. Ini, no? Makanya tu pengelolaan sumber daya alam itu so musti torang olah bae-bae. Olah bae-bae. Manfaatkan bae-bae, to. Betul. Jangan sampe komang serta orang luar so ambe atau so pake, baru mo banya-banya. Baru mo banya mulu. Kok bagini-bagini. Sangka panganan dari dulu, dari dulu nyanda mo olah dang, to? No, no, sekarang kan orang-orang sekarang kurang apa, eh, dong bilang ni mo apa, kala gengsi ka apa? Dong bilang lebe bae kala nasi daripada kala aksi. Iya, to? Biar jo kala nasi, yang penting nda kala aksi. Mar sebenarnya lebe bae kala aksi dan nyanda kala nasi. No, to? Bagitu. Eh, sedangkan dulu waktu kita masih muda. Oh, so tua dang. Hah? Biar bagini so mo amper, dengar. So sadiki. Dengar, biar bagini mar pernah muda. Itu le kan. Dulu dang, to, kalau ta pe orang tua mo suruh apa, mo bawa apa dari kobong, ta nya malo mo pikul tu karong. Aduh, ngana mo bilang kita? Iyo. Kita pernah cari kayu. Kong tu karong yang memang masih batana-batana, ta nya pusing. Eh, alo, orang ada anak sekarang nda ada kita. Pi suruh cari kayu di utang, kong kita pikul. Kayu bakar? Bakar. Oh, tuang. Iyo, kong, aduh, pokoknya pernah kita pi bli ampas tahu di apa? Bajalang. Di Sari Tumpah, bajalang, bembeng ember dua. Aduh, jauh itu, eh. Ngana kira kita piara alus. Iyo. Piara kasar kasiang kita. Kira-kira sekarang masih ada tu bagitu. Sekarang kan samua so kurang ujung jare. Apa? Kurang mo tindis kan, so langsung muncul di muka kamar. Pesan begini. Tapi dengan anak-anak dididik seperti itu, dorang nintau tu susah bagimana. Anak-anak sekarang dorang jadi malas sebenarnya, jadi malas dan nda pernah tahu tu orang tua mo cari doi pe susah, dorang nda pernah tahu. Dong cuma tahu minta ada, minta ada. Dong cuma, torang, pokoknya dong nimau mo tahu tu torang pe susah. Alo, tarasa ngana nda pernah ngana pe mama pukul? Kita pernah ta pe mama pukul. Pernah, oh, nya pernah. pukul. Kita kasih anak manis. Pake ban di belakang sampe bangka-bangka. Oh, tuang, eh. Ngana tau kong kita tidor, kita angkat. Te Pa tu sayang skali pa kita, ta angkat ta pe blus, kong kita tidor, ta buka tu pampele. Kong ta bawa pulang. Astaga, kiapa tu anak so bagini? Napa kok dia bagini? Cuma deng itu ngana so pukul. Iyo, aduh. Aduh, kasiang. Mar nda malawang, tako. Itu no. Daripada kong cuma ada tu viral mar so ilang katu. Jadi torang bagini, itu guru-guru mo didik pa tu anak-anak. Kalu dulu kan torang, kita pernah talinga badara, guru da cubit, nda bikin PR. Nah, akhirnya mo lapor. Ko ta mo lapor te papa, dia mo tambah pukul pa kita. Aduh, sudah jo, badiam jo, badiam. Udah, tapi anak bagitu, dia bilang, coba jo sekarang kalu nya viral. Aduh, iyo, kong viral. Tapi anak tu Cindy, oh, bikin kacau, pangge orang tua. Kong dia bilang, berapa lama ta ja pinjang orang tua? Kiapa? Kalu ta pe yang pigi, dia mo ajar pa kita ukur mau. Bukang dia mo mara tu guru. Salah balapor. Biar dia mara tu guru, bukang dia mara tu guru, dia mo ajar. Kong kita lia dia dapa status di Facebook bagini. Aduh, dapa inga tu dulu. Tapi ma da bage deng payung, patah-patah tu payung. Pernah alo tara bage pa dia, patah-patah tu payung. Oh, kasiang, eh. Sayang te tu payung, eh. Itu kenakalan anak-anak waktu masih SMA, ada orang baku pangge, baku pangge. Itu le, jadi itu, kang. Oke, torang mo dengar dulu informasi. Oke, jadi tong pe topik itu, eh. Mendukung ketahanan pangan. Iya. Kemudian Tin deng Alo mo baca tu SMS, WA. Jadi deng itu, Facebook, kang, kalau ada, kang. Iyo. Pokoknya bagitu jo, kang. Nanti tong dua mo bale ulang. Oke. Yo. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi. Masih deng Ba Ober pagi ini. Bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton. Acara Ba Ober, Alo dan Tin masih menemani Anda. Siap-siap torang semua babaca, nih. Torang pe topik hari ini, dukungan program Asta Cita Presiden Prabowo, ketahanan pangan. Ketahanan pangan. Tapi boleh juga ada hal-hal lain yang mau disampaikan. Ada informasi mungkin karena tadi malam hujan, ada apa, ada apa denganmu. Sama deng kita bilang, di lapangan Tikala situ ada pohon rubuh. Pohon cabang patah tapi cabang besar. Oh. Oke. Oke. Kita so mo baca jo dari SMS dulu ini. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Biar so lewat 9 Februari, kita mo bilang selamat Hari Pers Nasional. Oh, iya. Momentum ini selalu saya ingat karena tanggal tersebut juga HUT saya. Kebetulan pendidikan terakhir saya jurusan publistik. Terima kasih dari Sumompo. Oke, makasih. Iya. Lanjut? Lanjut, ya. Lanjut. Selamat pagi, Tanta Tin. Juga, alo, iya. Butul itu anak-anak sekolah ja nae motor, kong bonceng sampe tiga orang. Butul. Nah, apa? Kong baku-baku dusu le. Dorang coba tu petugas kalau dapa iko tahang tu motor. Langsung tahang. Periksa pa dorang ada tu ja baminung. Ja kase tunjung sombong di bagian Manado Utara kata dorang. Kadang juga harus periksa dorang pe apa ini, Pe bagasi motor. Bagasi jang ada, No, barang tajam. Tajam, toh, jadi harus periksa. Iyo. Tabea Baober, Iyo, Tin deng Alo, Tomohon baru klar ujang, mendung, Jokowe. Oke. Mungkinkah Baober juga, oh ya, kena program ini ya. Kong bacarita ketahanan pangan, nyaku nda pernah bermasalah, sedang dingin, apa, sedang angin deng hati torang makang. Makase. Bagitu kata. Lanjut WA, ne? Lanjut, lanjut. Lanjut. Selamat pagi, tim Baober. Pagi. Salam sehat. Juga. Agustina Dumanau. Iya. Di Desa Winetin, Kecamatan Talawaan, cuma mo bilang, ucapan terima kasih pada dinas terkait, terutama pemerintah PU, kabupaten. Pokoknya samua yang terkait jalan Desa Winetin, yang lalu kita bilang lobang, sekarang so beking aspal. Oh, so beking samua, iya. So bagus. Jadi masyarakat harus bagitu, toh? Betul, langsung bilang ucapan terima kasih Terima kasih kepada pemerintah so beking. Jangan cuma mengeluh serta so ada nda bilang, toh? Betul. So bagus. Untuk itu, sekali lagi kami masyarakat khusus Desa Winetin menyampaikan terima kasih buat tim Baober. Tetap semangat di pagi ini. Tuhan selalu berkati. Oke, amin, amin, amin. Oke. Lanjut. Lanjut. Masih tunggu lagi komentar di YouTube, di FB, dan di TikTok. Iyo, WA, SMS masih lagi. Selamat pagi. Maaf, luar topik. Boleh, boleh. Mohon diteruskan ke Pemkot Tomohon. Oh, ini tu lalu so berapa kali dong ja kirim ini? Apa ini? So boleh bayar kasiang tu Nakon pe gaji bulan Desember 2024. Iyo, kasiang. Orang pe suar lalale. Da tahang tu gaji kasiang, keluhan ini akan kita kirim terus sampe pembayaran. Mudah-mudahan didengar juga RRI 1 supaya tahu nasib Nakon yang terzalimi. Kasiang. Terima kasih, Baober, dari anonim. Semoga cepat terselesai, ne? Oh, tenaga kontrak, kang? Tenaga kontrak kasiang dorang, iyo. Iyo, iyo. So kerja katu dorang, lebe bae nda usah kontrak kalau nda dapa bayar. Iyo. Pagi, Tin, Alo, semuanya senyum. Senyum nan ini indah, damai sejahtera. Untuk mereka ini, apa ini? Untuk mereka and torang samua, giat bekerja melayani sesama dengan sukacita. Walau hujan panas berangin, sedia payung sebelum hujan. Jaga kesehatan, pangan bersama. Cepat sembuh ya, Om Utu. Oke, terima kasih. Ya, ini di TikTok. Ibu Meci. Ya, tunggu. Dari di TikTok dulu. Dari Kristianto. Oh, Kristianto, halo. Selamat pagi, Tanta Tin deng Om Alo. Pagi. Salam sehat selalu, Pak De Utu dang so sehat. Sementara pemulihan. Dalam pemulihan. Ini sambungan tadi, ini dari Meci kote. Iya. Oma opa lansia menantu program selanjutnya untuk para lansia. Makasih, Om Tin. Apa nih? Om, Tanta, semuanya sehat sejahtera ini. Baiklah adanya. Oke, oke. Yuk. Iya, selamat pagi, shalom. Pagi juga. Buat Tanta Tin dan Om Alo, semangat pagi. Lewat ketahanan pangan ini, kita sebagai petani membangun lahan tidur untuk tanam menanam apa saja kita tanang. Betul. Terima kasih dari Tanta Unggu di Belang Mitra. Tanang semua. Betul itu. Hele cinta ngoni tanang. Kalau boleh mau tanang, tanang. Tanang akang. Tanang semua. Dari Seska di Minut. Iya. Iyo, selamat pagi, Baober. Pagi juga, iya. Om Alo, Tanta Tin. Cuaca hujan ringan, sejauh ini harga pangan sembako masih normal, bahkan turun. Semoga kesediaan pangan juga bisa tetap stabil di bulan kedua di tahun 2025. Terima kasih, Seska Minut. Ini di YouTube. Di YouTube dari Licia Tampi. Oh, iya. Selamat pagi, Tanta Tin deng Alo. Salam sehat jo semua. Yo. Tuhan Yesus memberkati. Cuma mo bilang, tadi malam hujan angin, mati lampu. Hati-hati kalau mo kaluar rumah, musti sadia payung. Iyo, torang di Winawan masih mati tu lampu. No? Kita menggunakan apa, lilin. Manfaatkan kalau boleh ada yang alternatif lain, toh. Iyo, tadi Seska ada basinggung ini apa ini ketersediaan pangan, no? Harga sembako masih normal. Oh, normal. Apalagi kan ini so mo dekat-dekat, apa kote, bulan Ramadan. Bulan Ramadan. Nah, so mulai komang, jang komang mulai mo ba simpang-simpang, toh. Sebenarnya begini, kalau torang dang dapa lia ini, apa, bahan pokok ini dang, bapok dang, so turung, torang boleh beli banya-banya kong simpang, no, toh? Oh, iyo, simpang dang, betul. Supaya setelah dia nae, ada. Kalau kan bawang putih, bawang merah itu kan nyanda mo busu-busu. Bagitu kalau rica deng tomat, kalau kita pe cara, kita isi di dos. Di dos. Isi di dos, kong? Kong taru di kulkas, no? Begitu. Nya mo rusak dia. Nyanda. Kalau kita, ya, kalau kita. Tadi tahu yang lain. Tunggu, ada ini. Apa? Ini dari siapa ini? Dari siapa? Dewa. Dewa. Oke, 25. Oke. Pagi, Baober, Tante Tin, deng Om Alo. Yo. Semoga perekonomian Sulawesi Utara semakin baik. Amin. Berdampak bagi warga. Betul. Jang lupa dang like, dang like, iyo, like do. Komen, dan give. Asik. Ini kata koreksi dari Meisi kata ini. Iya. Maksudnya kata menanti program selanjutnya dengan sukacita. Oh, makasih. Iya. Oke. Ini masih di TikTok. Dari Herderlin Bawotong. Pagi, Baober, Tante Tin deng Alo. Iyo. Ketahanan pangan biasa jo. Apa? Pe cantik do, Tante Tin. Oh, memang. Iya. Dari dulu sampe dulu sekarang. Puji katu. Pagi, Tanta Tin, Om Alo, selamat baku dapa lagi di Baober. Iya. Sekian purnama tidak pernah gabung. Cuaca mendung, malah so ujan rinte-rinte. Selamat datang di Manado buat Daeng Anpes. Iyo, Daeng so di apa kemarin? Ah, so di Amurang. Amurang, Amurang. Oh, jalan kaki dan cuma mo bilang buat masyarakat Sulut, jika ada masalah datang pa Tuhan, jang datang di jambatan Ring Road, kasiang. Sayangi diri keluarga, buat pemerintah Sulut kalau boleh beking pengaman di jambatan Ring Road, makase. Orang suka sekali kan di jembatan. Ih, tahu leh kiapa. Ini dari, oh iya, Kristen. Pagi, Tante Tin deng Om Alo. Pagi, yo. Salam sehat selalu. Oke. Mo tanya dang. Apa? Pak De Utu dang, so sehat? Oh, masih dalam pemulihan. Masih pemulihan, iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin, Om Alo, tanah airku Indonesia sangat subur dan masih sangat luas. Tapi heran, torang masih import bahan baku. Makanan, beras, kedele, kacang, buah-buahan, daging, dan lain-lain. Mengapa? Nah, karena teknologi pertanian masih di belakang Bitung, Somu-Somu, Jermon. Iya. Oke. Ini di YouTube dari Amel Yohana. Yo. Shalom, Tante Tin, Om Alo. Yo. Semoga selalu sehat torang samua. Mo pesan for torang samua, ya. Jang cuma jago makan, nah, mar musti jago batanam. Ta kira jago babungkus. Dan bertani. Tuhan berkati torang, hati-hati di jalan. Dan jangan lupa, harus jago babungkus. Oh, itu tradisi itu. Itu di acara itu. So makang babungkus lai. So makang babungkus lai. Shalom, Ibu Tin bersama, iya. Oh, dia bilang, dia kira Pak Arya kata. Oh, like dang. Deng Alo di sini, yo. Di luar topik nih, Ibu Tin boleh do turung langsung di Pasar Tomohon? Kiapa dang? Nae sto, kalau dari sini, kang. Eh, nae ke Tomohon, bukan turung. Eh, kalau ngoni undang torang pi Baober di sana boleh tu. Lalu torang pernah di Pasar Tomohon, oh, iyo, Baober. Kalau undang, kang. Tong pigi, no? Ah, khususnya ini penjual daging, kata. Kiapa dang? Daging B2, kemudian babi hutan, ayam, ikan lauk, sapi. Kiapa dang? Dorang pe timbangan ndak bagus. Bukan tim Baober yang mo turung. Torang mo babli rugi skali. Dari Disperindag. Iyo, berarti Disperindag so musti pi musti turung. Turung ka sana, pi nae ka sana, kang. Nae di Tomohon sana. Iyo. Pagi Tin deng Om Alo, maaf melenceng dari topik. Mar ini harus disampaikan penting. Mengenai transaksi ni di negara ini, to the point jo. Apakah doi rupiah ini so ndak berlaku? Eh? Sapa bilang? Karena so ada beberapa outlet di mall-mall so ndak baterima transaksi pake tunai. Mengingat uang rupiah sah secara undang-undang sebagai alat transaksi di negara ini. Baru-baru kwa kita da pigi di salah satu outlet, kong dorang ndak terima doi cash, dorang cuma melayani via transfer. Iya, sekarang kok so bagitu, no? Mungkin zaman digital, zaman digital sekarang so semakin canggih. Itu le. Jadi, oh, ini di TikTok. Depe nama Tak Tahu. Ah, tak tahu. Ah, macam mana kalau kau tak tahu? Aku pun juga. Ini salam dari Kalawat, kata itu. Oh, Kalawat, oke. Iya. Lanjut. Cuma bagitu, selamat pagi, Baober, mantap, Tin. Pe kukuru deng baramaku. Kalau kita lagi sementara cinta dari Ibu Catherine Malalayang. Apa nih? Kalau kita lagi tanam cinta tinggal mo panen. Aduh, eh. Aduh, kong pende jo. Apa do? Selamat pagi, Tin, Om Alo, deng samua fans Baober di mana pun berada dari Jedi Airmadidi. Oke. Mohon maaf, luar topik lagi, ketahanan pangan. Pak Polisi, ini anak-anak remaja yang deng sombongnya ngebut bawa motor kong angka-angka bagian depan motor di jalan umum. Oh, angka-angka muka dang. Iyo, dong coba angka-angka muka. Membahayakan diri sendiri dan pengguna jalan lain. Betul. Dorang pe tampa kase lari motor di jalan interchange Taman SBY, Minut hingga pertigaan Patar di Sawangan Airmadidi. Itu bukan jalur balap. Petugas, tolong kase tertib. Orang tua lia akang kasiang tu anak-anak itu jo kang. Terima kasih Tanta Tin. Iyo, salam sehat, Tuhan berkati. Oke. Lanjut. Lanjut. Banyak sekali. Luar biasa. Soalnya berapa hari nda ada toh. Oh, oh, ni hari mo ada pengalihan arus lalu lintas, kata. Karena? Cap Go Meh. Oh, ni hari Cap Go Meh. Ini tanggal berapa? 11? Iya, 12. Saya kira Oh, 12, oh, besok. Besok. Besok maksudnya. Ada Cap Go Meh. Besok dong, besok. Ada, jadi ada pengalihan arus lalu lintas. Iyo, harap maklum, Persis mata so kalah ini. Ini di TikTok dari Sila. Pagi Tanta Tin deng Alo. Sila keberapa? Ada salam dari Ine Kawulur. Oh, yo, oke. Salam kompak. Salam balik. Kirim-kirim salam ini. Selamat pagi. Iya, pagi. Tin deng Om Alo, kita cuma mo bilang, itu gas 3 kilogram di pangkalan depe harga 23.000 di Kampung Jawa Tondano. Maaf, nda bilang nama. Di pangkalan. Di pangkalan. Kalau di warung sto, nyanda heran. Mar kalo di pangkalan masih 23.000. Bae te di warung-warung dong so kase bajual ulang to, depe pengecer. So, kalau tu lalu kan bilang cuma boleh di pangkalan. Cuma boleh di pangkalan. Sekarang kan so boleh ulang to. So boleh. Kita ada baca. Oh, so boleh dang. Jadi so boleh sekarang itu presiden bilang so boleh untuk pengecer-pengecer. Oh, so boleh ulang. Tapi depe harga jang terlalu tinggi, nah, itu, no. Begitu. Lanjut. Lanjut. Ini selamat pagi. Pagi juga. RRI Pro 1 Om Utu deng Om Alo. Hah? Tanta Tin ini kasiang. Jadi kalau ada pelia kita sama deng Utu dang. Oh, nda apa-apa dang. Dari Om Tek di Winangun Atas. Iya. Ini luar topik, cuma mo bilang pa petugas yang terkait rambu lalu lintas serta petugas DLLAJ dan Polantas. Kalau boleh, cabu jo tu tanda larangan masuk kendaraan bermotor di samua sudut pusat kota Manado, karena pengguna jalan berkendaraan roda dua. So nda ja pake tu tanda larang. Ah, itu. Dorang sabarang maso deng so nda ada petugas jaga di situ. Pokoknya so sembraut. Kemarin kita maso pusat kota sekitar jam 2 dari depan Zero Point, baru tumbus Kacalaca itu jo. Makasih, RRI. Memang kwa. Ah, lanjut. Lanjut, lanjut. Tabea, Pak Frans juga. Di kantor dewan dia ini. Oh, iya. Mo kase tau ulang. Dia suka sekali. Iyo, mo kase tau ulang. Tu anak-anak ja pake motor, knalpot motor, dorang ja kase promosi sto kang, atau dorang pe talinga so pongo. Sampe skarang masih ada le dorang, no. Makase tabea, nyanda lupa kiapa ngana pe doi. Selalu dia kalau bakomen harus ada itu. Iyo. Kiapa ngana pe doi? Mat pagi, Baober, ketahanan pangan butuh pengawasan, pendampingan dari para ahli. Ini untuk menghasilkan produk pangan yang berkualitas dan berdaya saing tinggi. Terima kasih, Tanta Tin, Om Alo. Yo, ini masih batunggu ini tu laeng. Nah. SMS ada. Lanjut. Lanjut. SMS pagi. Pagi juga. Pagi, Baober, Tin, Alo, bagini. Itu hari Jumat yang lalu, pagi-pagi aer PAM mati. Ternyata di Pal 2 mati lampu. PLN mati, PAM le mati, genap memang, no. Buat kita lebe bae nda ada listrik daripada nda ada aer. Iyo. Bayangkan Kota Manado yang gencar mempromosikan kota destinasi wisata, kong nda jaga bajalang aer. Contoh, misal rumah makang nda bajalang aer, depe sanitasi bagimana? Mo cuci tangan bagimana? Cuci tangan, cuci piring. PAM musti ada genset kwa, sedangkan warung kaki lima ada beli genset. Begitu jo ne? Dari Om J di Pal 2. Lanjut. Lanjut, lanjut. Selamat pagi, Baober, dari Alce di Tanggari. Iya. Ujang dari malam, mar jam 4 so bangun karena kegiatan di dapur memang sekarang so banya pesan-pesan makanan kong tempo apa anak-anak belajar mo masa. Itu jo ne, terima kasih, Tuhan berkati. Iya. Lanjut lagi. Oh. Lanjut. Selamat pagi, pagi, Tanta Tin, Om Alo. Iyo. Pemerintah mungkin bisa rekrut anak-anak itu untuk jadi atlet pembalap. Kong boleh sto beking akang sirkuit di Sulut. Itu kwa bakal Itu bakat butuh tempat yang benar, bukan tampa umum mo ekspresikan. Ada sebenarnya depe tampa-tampa to. Iyo, itu. Ada no. Ini apa ini? Masih ada? Musti mo buka le. Ya, sudah jo, kalau cuma kirim gambar. Oh, itu depe rute. Oh. Depe rute. Untuk besok, to? Iyo, selamat pagi, Tin deng Alo. Bicara mengenai ketahanan pangan, kita ada tinggal di perumahan, kong di sei ada lahan kosong. Kong kita ada tanam macam-macam rampa-rampa. Mar kita kalah jao pa birman. Birman so jaga panen dulu depe hasil, Risto, di jalan. Yang penting ada usaha, Risto, ada usaha, iyo. Dapur hidup dan apotek hidup itu di samping rumah atau di belakang rumah itu penting. Kong dong bilang begini, "Ih, kalau tu orang di perumahan dan nda ada lahan, ih, polybag to boleh." Iyo, polybag, tanam di polybag. Semua bisa. Di dalam rumah le boleh batanang akang to. Jadi sapa yang mo bauni Cap Go Meh besok, kang? Itu, jadi ada peralihan arus lalu lintas. Iyo, jadi doakan bersama kata. Alo, kita terakhir bauni kelas 6 SD tu, Bu. Cap Go Meh itu. Sampe sekarang belum pernah bauni ulang. Sama. Kang. Kita belum pernah le. Iyo, cuma tu dorang ja bawa pa kita dulu. Mar sekarang so nyanda. Belum pernah. So, kita le belum pernah bauni. Terakhir kelas 6 SD kita ada bauni. So lama le kita nya ja bauni. Lanjut. Belum pernah bauni, mar ta so pernah lia. Rute untuk esok 12 Februari, doain bersama, semoga terlaksana dengan baik adanya dari sekarang sampai selesai. Makasih semua. Iyo. Oke, itu jo dulu. SMS lagi. Aduh, mo suruh balas, nya ada. Yes. Bagaimana? Baca nomor berapa? Nyanda ada. Jang semua, no? Bilang nda ada pulsa. Ini 0822927 sekian, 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 sekian. Nda ada pulsa, pi bli jo rabu-rabu. Iyo, minta maaf, kasiang. Pulsa ngana pe bale so habis tu bawa mobil. Aduh. Itu jo dulu. Pokoknya itu no tong pe topik ini pagi to. Jadi kalau ada informasi ketahanan pangan. Jadi katu dukung ketahanan pangan. Selalu katu, dulu kan tu torang pe pemerintah selalu bilang, mari jo bakobong, to? Mari batanam. Lia pa Sena. Sena, ada alpukat? Ada. Oh, Sena pe tangan gagah. Ada. Sena ada nangka? Ada. Ada semua. Apa yang dia taruh jadi. Ternyata dia bukan cuma jago batanang, bauru lagi. Oh, iyo. Jadi pergunakan katu to. Manfaatkan apa yang boleh dimanfaatkan to. Kalau bilang nda bisa, sapa bilang? Semua bisa. Yang penting jangan manfaatkan dalam kesempitan. Jangan ambe apa? Ambe kesempatan dalam kesempitan. Jadi kan semua bisa, semua bisa. Yang penting torang mau. Kalau torang, to, ada orang yang begini, dia pinjam orang lain pe lahan, to, untuk supaya dia mo batanam. Itu pengalaman-pengalaman harus ada surat perjanjian. Bacarita bae-bae, kasiang, jang serta semua panen. Bukan cuma bacarita, hitam di atas putih. Musti ada bukti, iyo, betul, betul. Karena di saat tu yang punya tanah semua pake, dong nimau kaluar dari situ. Oh, iyo, laeng lagi depe cerita, kang. Jadi musti biking surat. Torang biking surat perjanjian bahwa lahan ini ketika so mo dipake, disewa atau cuma dikase gratis supaya tu lahan bagus. Dan sewaktu-waktu kalau pemilik lahan ini mo pake, siap untuk keluar. Keluar, betul. Karena banyak kejadian, kasiang, mo pi ambe ulang so nimbole. Apalagi dong so bangun akang pondok atau apa, akhirnya baku angka teru. No. Pagi, Baober. Tin deng Om Alo, ujang anging bapegang kuat-kuat, jang tabawa perasaan. Nda tasono butul karna ujang anging kancang tadi malam. Luar topik, cuma mo ingatkan for samua hati-hati jang bajalang kalu cuaca angin ujang. Karna ingat tu pohong-pohong so tua di pinggir jalang. Jang basombar di bawah pohong yang so dapa lia so kering-kering. Aduh, kasiang. Torang kata pernah 5 senti di muka oto pohong rubuh. Jadi hanya mengingatkan saja pihak-pihak terkait boleh potong akang tu pohong-pohong berpotensi rubuh saat ujang angin. Makase, Tanta Tin, Om Alo, sukses Baober. Tanta Gode yang mulai kurus di Mino. Aduh, Tanta Gode le. Om Gode yang so mulai kurus. Berarti dong dua basudara. Itu no. Mar memang kita ja lia katu tu pemerintah sekarang dong so mulai ja beking peremajaan tu pohong-pohong to. Dong so mulai ja potong. Dari apa? Dinas Lingkungan Hidup kwa itu. Jadi dong so potong-potong. Apalagi di sekolah-sekolah dang, kalau boleh potong-potong akang tu cabang-cabang. Karena banyak anak-anak sekolah to. Mar kira-kira kalau torang pe pohong sandiri boleh tong pohong? Eh, tong potong. Atau musti da izin? Kalau pohong sandiri, no, kalau dia pai skali, kalau dia basar skali, ta nintau komang itu musti da izin, no. Tetap musti da izin, musti da izin kalau dia basar skali. Jang dia tasala kong dia rubuh ka atas, no, abis. Akhirnya ada izin tu di utang-utang orang ja potong. Nah, to? Iyo, itu le kang. Tu pong-pong basar. Mencegah, betul lah. Mencegah lebih baik, to? Apa dang? Daripada, Mencegah. Bagitu. Mencegah lebih baik daripada melakukan. Menghalangi. Daripada menghalangi. Jadi itu hal-hal yang torang, apa, mau sampaikan, mengingatkan, to? Iyo, torang baku saling baku kase inga. Baku kase inga, to? Iyo. Pak Abot dang. Selamat pagi, Tanta Tin yang cantik, Om Alo. So nda talalu, te. Baru le dengar ini suara ada ka mana, do? Nda, torang pe program Baober sekarang kurang Selasa deng Kamis. Iyo, betul. Selasa deng Kamis, eh? Iyo, Tin, kita le sama deng. Kalau ngoni tanya, torang apa? Cari tahu jo sandiri. Tin, kita le sama deng ngana pe mama. Pernah ja pukul kalu pulang skola, dapa mara, pukul. Torang pigi skola pagi, bajalang siang, bajalang kasiang, kurang oto dulu. Dulu kita, kurang oto. Kita deng ta pe kaka kan skola di SMP 4, di Karombasan. Bayangkan dari Sario torang. Kong dapa doi cuma berapa? 75 pera dulu, to? Iyo. Nae oto 25, jadi tadi ta pe kaka dudu satu tampa dudu. Oh, kasiang. Serta so lapar, torang makang mi. Kong ta pe kaka bilang bagini, "Makang mi jo, kong tong pulang bajalang." Jadi torang ja pulang bajalang ampa lima orang, dari Karombasan sampe di Sario, potong-potong jalang kasiang. Ya, karena tu doi oto so pake makang mi. Makang kasiang. Pokoknya tu kehidupan lalu kasiang, aduh, dapa sayang dang. Mar, ternyata kan bisa terlewati. Tu susah-susah dulu, kang. Tu susah dulu. No, sekarang so kurang serba instan samua, to? Serba ada samua. Cuma angka kening so di muka. To? Selamat pagi, Baober. Salam sehat. Iya, pagi. Keke Wondal di Tataran Satu. Kalau Keke batanam samua jadi. Karena pagi diawali dengan doa. Amin. Makasih, Baober. God bless you. Iya. Selamat pagi, Baober. For Tanta Tin deng Om Alo, mo info di Jalan SBY Minut ada pohong basar, ada rubuh. Itu. Kong depe batang-batang pohon sangat membahayakan pengguna jalan. Minta tolong for dinas terkait tangani akang kasiang. Makasih, Tuhan berkati, dari Om Bots. Iya. Ini dari nasi uduk. Oh, Tanta Tin, sadap itu, eh. So dapa lia laeng, eh, masa le? Biasa jo no. Cuma karena nda dapa-dapa lia, kang. Ini dari, apa, Damai. Selamat pagi, Baober, Tanta Tin, Om Alo. Dua hari nda ada Baober, di luar topik. Jalan antara Perum Unima deng Patar, pas belok, belok apa ini, kong turunan tu jalan so rusak berat. Pemerintah Minahasa monitor kwa. Baru dari Bom Vlog. Tanta Tin, di SBY ada Kiri kanan. Bagaimana tu jalan belah dua? Iyo. Ta kira cuma kalapa boleh belah dua. Dua jalur dang maksudnya. Oh, dua jalur kong bukan jalan belah dua. Ngana pe istilah lebe lucu no. Itu. Iyo, jadi kote ini, ya, musti hati-hati. Apa, dua hari nda ada apa. Di luar topik, jalan antara Perum Unima deng Patar. Pas belokan, kote dia bilang. Kiapa ada pohong rubuh, le? Kong turun tu jalan so rusak, kata. Oh, bagitu. Perhatian dari pemerintah. Oke. Oke, dang. Oke. Baiklah, kalau begitu kita semua pigi, ne. Waktulah yang memisahkan kita. Yo. Sekian dulu, Baober, untuk pagi ini. Nanti torang baku dapa ulang hari Kamis. Terima kasih kebersamaan Anda, baik di radio kecil, radio besar, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Yes, betul. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Mantap. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Cakep. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah.